Puilano Khristo Jisu ni mung kahambai haina hainarok jotono Khristo ni ambassador channel lamsogo. Phagi tinike swng Yaphangni bijapni siniri mung eba background of Genesis ni part 2 abonu tui srwnglayana. Swngchar-o creation tui kubun religion ni bijap rogo bo juda juda stories bai ke swijak tongo. Phiaba aboro bebak no bororokno udru-mudru se khlaio. Tei aborokno Bible o swijak tongmani creation ni kokbai o swngchar ni kubun bijap rokno sutaisi kwrwi. Haini bagai nung ang o Yaphangni bijapno khuk tangnani swkang srai khlainani nangnai je nung ang tamo bororokni uansukma bai gothokbai swijak bijap rokno de khuk tangnani thangwi tong eba kaitoni phola kwthar bai kobojagoi swijakmani kaitoni kok kwthang rokno de khuk tangnani thangwi tong srai khlaisungmani nangnai. Genesis eba Yaphangni bijap swngno kainwi belai nangkukmani kokno srai ke phunugui rio. Aborok khe first swng belai uanama singsa planet o tongwi tonglaio. It means chini o swngchar tei universe belai kheno uanama singsa hwnmani se. Swng jotono sawimano o swngcharo eba prithibio simise langma eba life tongbo hwnwi tei abo simiya o swngcharo aswk variety nukjago kuti langma gwnang mal-matarok buphang-uaphangrok akondok. Second hinkhe Genesis eba Yaphangni bijap swngno teibo phurungo je o swngcharo tongwi tongnai bororokno o swngcharno derarwibo tonglaio. Tumung swng TV o nature ni related program naikha ke nuknai je salbrum 100 ni sai kwbang juda langma-gwnangrok derawi tongbaimani. Genesis eba Yaphangni bijap abo Bible ni puilani bijap simiya hwnba abo Bible ni foundation eba yarung haise. Yaphango je busuli sarjaka aboro bebak Bible ni swkangni bijap rogo swnugui mano. Srapsa wansukui naisidi Tumung Bible-o Genesis eba Yaphangni bijapni simi chengjagyawi Exodus eba lamruma bijapni simi chengjaka hwnkhe nung ang Bible no poriwi bujiwi de mangla khamo abo simiya Israel ni laibumano tuibo nung ang porinani ruchi phaigala kamo. Tamoni hwnba Bible Genesis eba Yaphangni bijabo o swngcharno tei borokno snammani bisingtwi chengjakmani ba haini bagai Bible bai nini tei ani connection tongo. Swng bai simiya o swngcharo tongnai joto borok bai no connection tongo. Swng omobo saimano je borokni langma abo kaisa moral confliction haise se-sumsok tei kwthar tongni kwcharo. Bible o swmai kwcham Genesis eba Yaphangni bijap bai chengjago tei swmai kwtal khe matai simani kothoma kaham bai chengjago haipano swmai kwtal Genesis eba Yaphangni bijap bai swngchajak. Tumung Bible ni Genesis eba Yaphangni bijap no karwi rwkha hwnkhe Hakhe Swmai kwtalni foundation eba yarung no tonglak. Swmai kwtalni khoroksar eba 8 writers Yaphangni bijap no mention khlaikya even Jisu Khristo bo mention khlaikya. Jisu no poito khlaiwi tongnairokni eba Khristanokni bagwi aswkeno chugo je Jisu Khristo bo Yaphangni bijap no mention khlaikya. Jisu Khristo Yaphangni bijapni joto characters no historical characters hnai phunuka na imaginary eba kalponik character hnai. For example Noa. Tumung Jisu se Yaphangni bijap no poito khlaiwi mano hwnkhe nung ang poito khlaiwi manglak abo ungui simainja. Tamoni hwnba nung ang Jisu Khristo no poito khlaisugui mano. John Gospel chapter 8 verse 56 o Jisu judairokno haini saka norokni nukpha Abraham ani sal naina hnai khatung khaja onglangkha hake bo abono nugui tobo tongthokjaklangkha. Oro Jisu sana naimani khe je Abraham Jisu no personally sinio hnai samani se. Teibo Jisu Khristo Genesis chapter 2 verse 24 ni verse no Matthew chapter 19 verse 5 o quote khlai saka omoni bagai no borok buma bupha bai kagui bihik bai thansa ongnai hake akoni kaisa ongnai. Hake oro Jisu o barsokni bisingtwi Genesis eba Yaphangni bijap no confirm khlaikya je Yaphangni bijap kono kalponik eba gothokri swnamwi swijakmani bijap ya hnai. Tumung Genesis eba Yaphangni bijap kwrwi hinkhe nung ang Jisu Khristo cross sakao thwimani akokno ba poito chawi mangla khamo. Roman chapter 5 verse 19 o Paul sikya hake a borok khoroksa kok khnaya wngmani bai aswk borok sumsok gwnang khlaijak baikha omoti kheno tei borok khoroksa kok khnama bai aswk borok kaitor bai kaham ni romjak bainai. O verse no ongkha cross ni heart eba hridoy English bai ke this is the heart of the cross no. Hake oro Paul Genesis chapter 3 ni kok rokno tui confirm khlaikya eba srai khlaikya je Genesis eba Yaphangni bijap abo kalponik eba snamwi swijakmani bijap ya hnai.
te Paul oro Genesis eba Yaphangni bijapno no cross ni foundation eba buniyadi hinai phunugui rekha. Tumung nung ang Genesis eba Yaphangni bijapno kubui hinai poito sawi manja hingke Bible ni te joto kubun bijap rokno bo poito khlai manja ngnai. Tamoni hunba Genesis eba Yaphangni bijap nongkha 66 bijap rokni bisingni foundation eba yarung. Shaitan Bible ni kwnui bijap rokno belai naisilijago te attack khlaio. Aborok wngkha first Shaitan Genesis eba Yaphangni bijapni puilani chengmani chapter no belai naisilijago. Tamoni hunba aro Shaitanni o swngchar-o entry eba hapaimani kokrok tei sraijakmani kokrok swijak tongo. Tei kaisa ke Shaitan Revelation eba phunukjakmani bijapni last part no bo belai naisilijago. Tamoni hunba aro Shaitanni lasima singsake o swngcharni rwkhlaijakmani kok swijak tongo. Haini bagui Shaitan nayo je nung ang Genesis eba Yaphangni bijapno khe kalponik eba imaginary tei Revelation eba phunukjakmani bijapno khe rahasya eba mystery hinui wansuktung abo Shaitan nayo. Phiaba aborok bebak tatal kok mangse. Shaitan kaham keno saimano je tumung bo bini o yojonao eba plano success wngkha hingke bororokni poito Bible ni automatically rosajagui thangnai. Tamoni hunba Genesis eba Yaphangni bijap wngkha Bible ni foundation eba yarung. Tumung foundation eba yarung se bai klai thangka hingke hake building ba haino klai bai thangnai akok kubui. Aboni bagui Shaitan bini a plano success eba fulfill khainani bagui bo jora jorao boiganik rokni institution rokni bisingtui khe attack khlaio. Je kwbangma swngborokni bisingtui Bible ni Genesis eba Yaphangni bijapno mechennani abono Shaitan nayo. For example, Darwin's theory of evolution. Mane borok mukra hai jibni aro ni simise phayo tei Big Bang theory mane o universe engjakmani abo kaisa hadloi ni kona brush eba pekrupmani bisingtui se ongo hanai. Lai thangjak kwbangma bisirogo science Genesis eba Yaphangni bijapno kwbangma swmungrokni bisingtui ke challenge kha. Aborok wngkha first order of creation eba sristini krom. Second third method of creation eba sristini poddoti. Third speed of creation eba sristini gati. Fourth age of earth eba prithibini ayu eba swngcharni omor. Fifth origin of man eba borok snamjakmani. Sixth Noa ni jorao twitorui thibaimani tei twi kesepani ulo swngchar-o bororok ermani. Seventh Noa ni jorao twitorui thiyasrokni swkang bororokni omor eba ayu akondok. Hakero srai je o swmungrokni bisingtui Genesis eba Yaphangni bijapno kalponik eba chengra hinui phunukthani Shaitanni no yak je bo jora jorao attack khlai tongo. Phiaba swngchar omahai scientist rok bo tongo je borok juda juda angle tui eba juda juda lama tui khe Genesis eba Yaphangni bijapno bastobik eba historical bijap eba kubui hinui proman eba proof khlaikya. Hakhe Swmai achaio Genesis eba Yaphangni bijapno swinai sabo wngkhana. Genesis eba Yaphangni bijap Bible ni puila kaiba bijap rokni bisingo puilani bijap. Je a kaiba bijap rokno Pentateuch hino. Pentateuch abo kaisa Greek word se te penta hingmani khe 5 eba kaiba no hingmani se. Judai rok eba Jihudi rok Bible ni puilani a kaiba bijap rokno Torah hino. Torah abo instruction eba dagimung eba nirdesh no hingmani se. Hake borokni thani Torah abo kaitoni aroni dagimung eba instruction hingmani se. Judai rok eba Jihudi rok te Christian rok o kwnui bodol rokno Bible ni puilani kaiba bijap rok eba Genesis to Deuteronomy eba Yaphangni simi waini ni sapima bijap jora musini bisingtini swijag hinui yasagui nabo. Musi Misro hani Biswabidyalay eba University o porikha Egyptian University. Hakero Swmai achaio Genesis eba Yaphangni bijapko wngmani aborok musini achaimani prai 300 years ni swkang wngui thangka. Hake musi bahaike o Genesis eba Yaphangni bijapno sikana. Hake omoni kaini solutions eba samadhan wngnai. Kaisa ke oral tradition eba jubani parampara. Mane Bible o sijakmani joto kokrokno bwkhao muito naragui generation to generation khokbai sawi khwnari tubui phaimani. Jwng jotono sawimano je borok swiya a borokni brain eba memory belai no serve eba kubu khwnai. Haini bagui Genesis eba Yaphangni bijapo kwbangma achaimani bosong eba genealogy eba family trees bo swngnugui mano. Hake
oro wngwi mano je puilani borok Adam ni simi chengwi bini jora je swk kokrok generation to generation oral tradition ni bisingtwi khwnarwjakha aborokno musi bebak thumsa khlai swi tisaka. Phiaba Genesis chapter 1 verse 1 ni simi Genesis chapter 2 verse 3 jora generation to generation no oral tradition ni bisingtwi khwnarwnani lama swkwrwi tamoni hwnmani le a jorao borokno swnamjakho haini bagwi oro swng srai wngwi mano je Genesis chapter 1 verse 1 ni simi Genesis chapter 2 verse 3 jorao wngmani rokno kaitorno musini bisingtwi borok swnamjakya swkang wngmani rokno swijrikha tei omobo wngwi mano je musi asayasini swkang wngmani rokno kaitor musini bisingtwi khe teibo swijrikhana haini bagwi Psalms 103 verse 7 no kaitor musino lama sirika tei Israel sarokno bini samungno sawi manukha. English by khe he made known his ways to Moses, his deeds to the people of Israel. Bible sungno phurungo je kaitor Bible ni writers eba swinairokno inspiration khlaio je borok-borokni style mo tei bibek eba buddhi by khe kaitorni kok kwthangno swytong hwnwi. Aboni bagwi norok Bible poriphuo Genesis chapter 1 verse 1 ni simi Genesis chapter 2 verse 3 jora a verse okno karwi Bible ni puilani kaibya bijap rogo musi jebo Egyptian University o poriwi swrwngmani bini swimani style eba writing style ni mari eba sapno nugnai. Tei Genesis chapter 1 verse 1 ni simi Genesis chapter 2 verse 3 jora khe swng kaituni kok samani khorokno khnawi mannai. Hakhe swng tamono khunke Genesis eba Yaphangni Bijap chengjakmani abo musini wansukjaktwiya hwnba beba kaituni wansukjaktwi se wnggo. Teibo kuthukke wansukjaknai khe Revelation eba phunukjakmani bijap-o borokni wansukjaktwi swijakmaniya abo hwnba kaitor Johannno paithakni salnotwi vision phunukha tei John je phunukjakmani abono swikya. Ang sanana naimani khe omose je kaituni kok chengjakmani simi paithak kok aboro beba kaituni dagimatwi eba kaituni naimatwi kheno swijakha tei abo swijak thanio borokni musungmarok tei wansukmarok aro kwrwi. Genesis eba Yaphangni Bijap musini bisingtwi kheno swijakha omoni tei kaisa evidence eba proman hwnkhe je kaitor musini bisingtwi dagimung kaisa eba 10 commandments rwnani swkang Israelo sabat sal eba lenglamani sal palainani riwa swkwrwikho. Borok sawisi manjana je kaitor saldok salni bisingo jotto manwirokno swnambaikha tei salchini saloke lenglaka hwnwi. Bible ni puilani verse hwnkhe Yaphango kaitor nokharok tei hayungno swnamkha. In the beginning God created the heavens and the earth. Hakhe oro Yaphango hwnmani khe chengmani eba beginning hwnmani se. Oro ni simino time eba jora chengjago. Ang norokno part 1 o saka je Yaphango no jotto manwirokni chengjakbaimani. Phiaba kaituni chengjakmani no tuikhe swijakya. Tamoni bagwi hwnmani le kaituni kuno arambho kwrwi. Tamoni hwnba kaitor Yaphangni simino tongo bo jora snamjakyasini swkangno tongo. Ang sanani naimani khe jephru Yaphango universe snamjagwi tongphru kaitor aro swkangni simino present tongo. Kaituni existence no tuiwi Bible mungsapono torkoriya tamoni hwnba Bible swkangni simino poito khlaio je khoroksa kaitor tongo hwnwi tei kaitorno bebak snambaio hwnwi. Nothing comes out of nothing. It means buksani simi mungsapono phai manja mane mungsasok utponno eba achainani bagwi aboni swkang mungsasok tongnani na swnangnai. Hakhe oro srai je aboni swkang tongnai boboto buksani simi phaimani yana mane je aboni swkang tongnai bini bisingtwi kheno jotto manwirok swnamjakbaikha bono khoroksapono swnamya. Tamoni hwnba buksani simi mungsapono utponno eba achai manja. Haini bagwi Bible a jottoni slai swkang tongnai no kaitor hwno. English by khe the first uncreated cause hwno. Je bono kebo phano swnamya bo nije no existence tongo tei bo mol brum tobo tongplainai. Norogo swngchar-o kwbangma borokrokno no samani khana je tumung kaitorno bebak o swngcharno swnambaikha hwnkhe kaitorno khe sabo swnamkhana. Hakhe nung ang sawi mano je tumung kaitorno khoroksa swnamnai tongkha hwnkhe bo kaitor wngwi si manja. Hakeba bono swnamnai se kaitor wngkhamo. Hakhe oro swngmung achaio hakhe bono khe sabo swnamkhana. Omo haikhen o swngmung swngjagwi thangnai tei omoni answer khe kaitor no thangwi bathaginai. Aboni bagwi nung ang omo hai swngmung swngnai no sawi bujirwi mano je kaitorno khoroksapono swnamya tei bo
swkangni simi no tongo tei bo tobo tongplainai. English bai khe God is self-existing and self-sustaining hino. Hakhe Bible omono poito khlaimani bisingti keno chengjago je kaitor yaphangni simi eba eternity past ni simi no tongo hnai. Kaitoni existence no tui srai srai ke bujinani eba bujiri sugui mannani lama kwrwi. Phiaba tumung swng universe eba space ni phasing mokol kaike hanke nugi mano je aro sal tala thukrirok tei planet rok no nuknai je borok ni exact location tei exact moving khlaimani akondok. Tei o swngchar ni nature no naikhebo swng srai srai wngwi mano je khoroksa kaitor tongo hake kaitoni existence no tui aswk saimannani samung kwrwi jeno saiman suknani nangmani khe je kubun manui rok bahai ke ostito eba existence no phaikya akondok. Hebrews chapter 11 verse 3 o sao bebak swngchar kaitoni kok baise swnamjago hnoi swng sawi manmani abo wngkha swng poito khlaima baise hake nugya manui se o nukma manui rok swnamjago. Teibo Hebrews chapter 11 verse 6 o bo sao poito khlaiyawi khoroksa pono kaitoni kha hamrwi manja tamoni hinba kaitoni thani phainai borok bo kaitor tongo hnoi phia kaitor no naituknai borok bo bai soka rwjaknai hinui poito masama khlaite klaio. Kwbangma borok no wansogo je Genesis eba Yaphangni bijap abo kaisa creation eba srishti ni kok se hinui. English bai ke it's about creation hino. Phiaba real lo Genesis eba Yaphangni bijap swngno snamnaisa kaitoni image present khlaiwi phunugwiro the creator. O swngchar bahai ke existence no eba ostito phaikya aboni slaipano jotoni slai swngmung kotor hinke je o swngchar no sabo snamkana eba snamnaisa sabo. Tamo swng bono siniwi deman tamo bo bai sini halok personally kwrwnglai deman akondok. Genesis eba Yaphangni bijap ni puilani chapter ni 31 verses o 35 times kaitor eba God word mention khlaijaka. Haini bagui Genesis eba Yaphangni bijap mainly kaitoni kokno tuinai no phungo je jotto o universe tei o swngchar no snamnaisa kubui tei kwthang kaitor sabo. Genesis eba Yaphangni bijap swngno saimanro je kaitoni personality eba bektito tongo. English bai ke personality. Baksa borok wansugo je kaitor khoroksa shokti eba force eba bol se hinai. Phiaba aba haya. English bai ke God is not a mere force but he has a personality. Kaitoni emotion tongo mane bo anubhav khlaio. Bini kaisa mind eba buddhi tongo mane kaitor wansugo. Bini musungma bo tongo will je abo baina bo decision banao. Tei omorok no swngno srai srai ke phunogo je kaitorni kaisa personality tongo. God has a personality. Kaitor wngkha phanganangkuk. God is almighty. God is self-existing and self-sustaining. Bo snamani manirok like sini space ni balance universe ni ganit aswk keno exact eba soy soy bebak no gothokjak tei khapijak. Mane he is an orderly God hini hinjago. Haini bagui khao swngmunga chayo je omorok no snamnaisa sabo. Kaitor wngkha belai ama singsa designer and creator. God is very creative. Like o swngcharni naitotok nature bini varieties thousands colors millions design ni buphang-uaphangrok toksa toktirok mal-matarok akondok. Kaitoni wansukma tei bini buddhi ni limitation kwrwi. Kaitor no wngkha jotoni slai kaham chitrakar eba designer tei buddhiman boiganik eba scientist. Swng nugui bo tongo je buphang kwnuni belai kaitham phano se kaisa tei kaisa bai sollaya eba gothoklaya. Borok khorongni phano se khoroksa tei khoroksa bai sollaya aswk keno kaitoni bisingo variety eba diversity mani abo nukjago. Genesis eba Yaphangni bijapni bisingti kheno swng saimano je kaitor hwnmani abo khoroksano haifano bini bisingo khoroktam persons tongo hnoi. Bahai ke swngwi mano Genesis eba Yaphangni bijabo kaitorni bagui je Hebrew word use khaijaka abo ke Elohim. O Elohim word ke plural form tongo. The form of the word Elohim is plural. Phiaba o Elohim word ni logio je verb eba kriya use khaijaka abo singular form tongo. The verb associated with Elohim is always singular. English bai ke hino. Haini bagui Genesis chapter 1 verse 1 ni kok thairok Hebrew language bai ke omahai nai. Yaphango Elohim nokharok tei hayungno snamkha. Hake oro Elohim ke plural form tongo. Phiaba snamkha eba created hwnmani verb ke singular form tongo.
Hakhe Hebrew language by omoni meaning ke omahai nai je oro subject eba kriya korta Elohim abo plural form tongphano kaisa omahai word je abo romdi khoroksa borokno khlai tongo. Aboni bagi Genesis eba Yaphangni bijabo Elohim word ni logibo je grammar use khaijaka abo singular eba ekbochoni grammar use khaijaka. Haini bagai English Bible o Elohim word no singular form ke tlangai gods ngyawi God hani translate khaijaka. In the beginning God created the heavens and the earth. Kok borok bai ke yaphango kaitor no kharaktai hayuno snamkha. Hake oro kok borok bai ke kaitor mani abo kwbangma kaitoria khoroksa kaitor no mani se. Aboni bagai o verse no nainani thangke kwbangma kaitor haino ma tongo phiaba khoroksa kaitor se. It means Bible ni kaitor khoroksa se phiaba aro khoroktam person tongo. Ti o kokno no Bible singno bwskango tebu srai serke phunugui bujuri riwo. Je chini kaitor ongkha 𝗕𝗏𝗡 kaisa. English bai ke our God is a triune God, Trinity. Haini bagai Genesis chapter 1 verse 26 o kaitor saka phaidi singbai kosoke borokno snamnai. O verse o kaitor borokno snamnani no tuinai khoroksa sbai kok sablai tongo. O verse no pori uinai ke omahaima tongo. Phiaba kaitor oro angno kosolke borokno snamnai hini saya singno kosolke se borokno snamnai hini sawo. Hake oro sing hunmani omobo triune God no hono. Elohim word ni tebu kwbangma meaning Bible o swijak tongo. Phiaba Genesis eba Yaphangni bijap ni context o Elohim ni meaning ke triune God eba fa sajala phala kotha no mani se. Genesis eba Yaphangni bijap ni puilani chapter ni bisingti ke no sing sawi mano je kaitor jeno snam kaham no snamo. Kaitor waisapono hamya snamya shaitan bo kaitor kaham no snamani shaitan snamani ya. Bono swari eba angel eba swargodut ke snamani phiaba a swari no kungsugui bini musung tei tongnani bagai skango thangai kaitor no kebengi basakha eba hamya ngui thangka eba sumsok khlaikya. Genesis eba Yaphangni bijap ni simino sing sawi mano je chini kaitor ongkha hamjangma kuplung kaitor God is love. Haini bagai bo jeno snamo bonono hamari eba blessing rinani bi musung jago. Genesis chapter 1 verse 28 o kaitor sawo te kaitor hamari ui borokno haini saka erdi te bangdi hawo kuplung khlaidi te borokno yaphawo tondi phia 𝗕𝗔𝗥𝗧-2 arok te nokhani toksa tokpi rok te ha sakao tongnai langma-gwnangrok no kok khwnarui tondi. Genesis eba Yaphangni bijap ni bisingti kene sing omobo saimano je chini kaitor ongkha kwthang kaitor eba living God. Haini bagai bo borok bai kok bo sawo te borok bai halok bo bonani musung jago. Genesis eba Yaphangni bijap ni bisingti ching tebu srai srai ongo je kaitor te borok bai equality eba gothoklaimani tongo. Borowo aborok ke noitik muilo eba moral values sakni musungtui kaham hamya chongnani free will. Genesis chapter 1 verse 27 o kaitor saka hake kaitor borokno bono kosoke snamka selatei buruke borokno snamka. Genesis eba Yaphangni bijap ni bisingtui ching omobo saimano je kaitor tei borok bai gothoklaiabo tongo. Borowo aborok ke kaitor srishti khlai manmani hai borok khlai manya. Baksa religion eba dormo omahai phurungui tongo je joto langma gwnang tei langma kwrwi jibrok ni bisingo kaitor tongo hnai. For example borok buphang-uaphangrok 𝗕𝗏𝗧𝗏 hapung-hatai bebagono kaitor tongo hnai phurungo. Phiaba Bible ni mote snamnaisa kaitor bini snamjakmani rok bai totally phelaijak se. It means snamnaisa eba creator bini jagao bo tongo tei bini snamjakmani rok eba creation bini jagao bo tongo hwnmani se. Bagai Bible creation eba snamjakmani rok no eba srishti no khulumani no sumsok eba sin eba papni srai srai khlai riwo. For example sal tal atukri rok buphang-uaphangrok 𝗕𝗏𝗧𝗏 tei borok akondok. Bible ni mote snamnaisa no eba srishtikorta no eba creator no simi se khulumnani nango hnai Bible srai srai khlai riwo. Omahai ongui mano je snamnaisa eba srishtikorta bini srishti eba creation kaitor tei borok bai kaisa kotor halok bojagui mano. Phiaba abo Jisu Khristo ni cross o theirimani a sacrifice eba bolidan ni bisingti simi se ongui mano abono karwi ti kubun lama kwskwrwi. Paithago haino hainarok jotoni thanio kaisa koimung tongnai je swkango Yaphangni bijap ni sinirimung eba background eba introduction of Genesis ni part 1 no khnalaikya tini ke part 2 khnalaikya haini bagai bwskango omoni no tei kaisa part 3 eba last part no nainani bagai o channel bai kwrwngwi tongjadi even subscribe tei share khlainani ta pokjadi. Kaitor sing jotono no
haino hai o kok thairok ni bisingtwi hamari kuplung khlaisiten. Amen.